Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. I teie pae poʻipoʻi nei, rave rahi o ʻoutou tei tāpaparu i te pū haʻuti moni nō papeʻete Euromillions, pūtē moni tei piri i te 29 miria, haʻuti tei faʻatupu i te moemoeā, tā tātou ia e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Nō hope noa atu rā te rururaʻa i te parau nō te pārururaʻa i te moana topahia te iʻoa Tiaki Moana, fārereiraʻa tei faʻatupuhia i te aoraʻi o te faʻatereraʻa hau fenua, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, Patrick Rochette, mero nō te tāʻatiraʻa Rāhui Center, tā tātou manihini i roto i teie nei veʻa. E mai te mau matahiti atoʻa, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Henri Hiro i tāna ʻōroʻa nō te taʻere, nā roto i te haʻafaufaʻaraʻa i te ʻori tae noa atu i te parau nō te māʻa. E nō te tataʻuraʻa hororaʻa ātea tārenahia i Moʻorea nō teie hopeʻa hepetoma, hororaʻa o tā te pupu a Air Tahiti Running e faʻaineine ra, e ʻite mai ʻoutou te ʻaravihi o nā 32 māʻona tei tāpeʻahia. Ei ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō Faraire nei, e haere roa tātou i te fenua Tairane, inaha ʻua tupu te hōʻē ʻāueueraʻa fenua i te ʻoire nō Bangkok, e mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa, hōʻē paturaʻa fare tei hiʻa, e ʻere i te mataʻu nei, hānere tiʻahapa rahiraʻa taʻata tei pohe, e ʻite atoʻa mai ʻoutou i teie vahine Tahiti, tei faʻaruru atoʻa nei teie fifi mai te ʻoire nō Pirimānia, te tupuraʻa teie fifi ʻua pou ʻoiʻoi ʻōna nō te tāpapa i te ʻūputa, 34 tahua, e ʻua vitiviti te ʻāvae i te hororaʻa, nahoʻa rahi o rātou tei tiʻa atu i raro aʻe i te hōʻē taupeʻe ʻa tīaʻi noa atu ai e ʻia ʻore teie ʻāueueraʻa fenua. Terā, hoa here mā, e mai te fenua Tairani, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i teie pae poʻipoʻi nei, e rave rahi o ʻoutou tei tāpaparu i te pū haʻuti moni Euromillions i Papeʻete nō te hōʻē faito tei piri i te 29 miria, toparaʻa mai te parau ʻāpī nā te hōʻē taʻata nō te fenua Auteteria i haru mai teie tino moni, tā tō ʻoutou mau manaʻo tei haruharuhia mai e tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Sam Teinaʻore e ʻo Laure Philibert. 2 hora hau te ʻōpaniraʻa i te hautiraʻa, tē vai nei te mōreni tīaʻiraʻa nō te ʻaufau tetiteti hautiraʻa, tē vai nei te feiā i vaiiho e nā te mātini e māʻiti te mau nūmera, nō te rahiraʻa rā e tāpaʻopaʻo iho ā rātou i tō rātou iho mau nūmera, eʻita e rahi te moni e tuʻuhia e ʻia tanotano noa, nō te rahiraʻa o te mau taʻata e tāmata noa rātou i te pea, ʻia tano anaʻe, e tē vai nei te feiā i feruri aʻe na i te ʻohipa tā rātou e rave, e tē vai atoʻa nei te feiā i ʻore i feruri maitaʻi. Ā, e tuʻu tahi tāʻu e mea te e moni. ʻO pare hoʻi mātou atu a parahata, tō pura fētiʻi. Tauturu vau ia tō ʻutuāfare, tō mātou mau metua, mau taeaʻe, mau taʻata tō mātou here nei, mai ʻō nei Pōrīnetia nei. Reva nā te ara. Reva nā te ara, haere. Nō te ʻohipa ia ʻohipa, te ʻohipa hīmene, haere paʻi nā ʻō nā roto te mau motu atoʻa, faʻaʻite te ao nei. 28.9 miria e tūʻati te moni e tiʻa ʻia fānaʻo i niʻa i te rahiraʻa moni e ʻaufau te taʻata i te taiete hautiraʻa. C'est le jackpot pour la Pacifique des Jeux aussi, on va être honnête. E tanoraʻa rahi atoʻa nō te taiete Pacifique des Jeux, ʻeiaha atoʻa tātou e huna i te reira. Mea ʻanaʻanatae atu ā ʻia tano hōʻē taʻata nō te fenua nei. ʻOaʻoa atoʻa mātou ʻia tano anaʻe hōʻē taʻata nō te fenua nei. Nā miria 28 ʻaore rā te haʻutiraʻa My Million. Mea au roa ʻia tano hōʻē taʻata nō te fenua nei. Ça serait bien que ce soit ici, on serait content. Hōʻē anaʻe taʻata i tano i teie mahana nō te fenua Auteteria mai, teie te faito moni rahi roa aʻe i tano i te hautiraʻa Euromillions tae mai teie mahana, i te tiʻaraʻa piti o te faito moni rahi roa aʻe i tano, hōʻē vahine ia nō Pōrīnetia Farāni nei. E i muri mai 10 mahana faʻafaʻaearaʻa ʻohipa i te pū ʻāpaeraʻa PURAD, tē piʻi nei te tōmitera teitei e te peretiteni nō te hau fenua, e ʻia tupu te tāuʻaraʻa parau ʻia ʻāfaro teie fifi, tāuʻaraʻa parau ʻo tei ʻore i manuia, inaha, tē pari nei te faʻatereraʻa nō te taiete i te mau tiʻa ʻāupupu i te haʻafifiraʻa i te ʻōpereraʻa rāʻau, tā te mau ʻāupupu i haʻapāpū, ʻaita roa atu rātou i faʻataupupū i te tereraʻa ʻohipa nō te tāpeʻa i teie mau rāʻau faʻataʻahia nō te feiā maʻi māpē. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te pāpaʻi parau rahi ʻāupupu ia STP Faʻo, ia Patrick Galenon, uiuihia e Mike Leral. E parau hāmare te reira, parau piʻo te reira. ʻUa ʻite mātou ē, ʻua tāpeʻa te faʻatereraʻa tā PURAD te tahi mau container i niʻa i te uāhu nō Papeʻete, e ʻua ʻite vau ē teie poʻipoʻi, hora 8, e parauhia e faʻahaere terā ʻāfata container i Paea, e i Paea, e tae noa mai terā pereʻoʻo, e faʻataʻa hoʻi e mātou hōʻē vāhi nōna nō te tuʻuraʻa teie container i raro, e nō te tītīraʻa teie rāʻau. Inanahi ra, ʻua haere vau i Paea, e ʻua ʻite vau hōʻē noa taʻata tē rave ra te ʻohipa. Pauroa te tahi mau ra, tē faʻaea ra te ʻohipa. Noa atu paʻi ē tē faʻaea ra mātou te ʻohipa, nehenehe mātou tauturu nō te tietie te rāʻau roto i te pūraʻa pereʻoʻo. Tē haʻatāfifi mai te faʻatereraʻa nō te parauraʻa ē, nā mātou paʻi e haʻatāfifi. Nō reira e mātou e parau ē, parau piʻo te reira. E mai tāʻu i haʻapāpū atu na ia ʻoutou, nō hope noa atu ra te rururaʻa rahi i roto i te mau tāʻatiraʻa e ʻaivānaʻa nō te ao Pātitifā, rururaʻa tei topahia te iʻoa Tiaki Moana, e te reira niuhia i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te moana, ʻa Monirē rā te ʻiritiraʻahia, te vāhi faʻahiahia, e rave rahi mau manaʻo tei matara mai, i te pae ānei nō te ihi moana, haere roa i niʻa i te parau nō te taʻere, te fā, te tāuʻaraʻa parau e ʻia hōʻē te manaʻo nō te pāruru i te faufaʻa moana. E nō te tātara maitaʻi i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou ia Patrick Rochette. Patrick, ʻia ora na. ʻIa ora na, māuruuru fāriʻiraʻa mai. Tāʻu uiraʻa mātāmua ia ʻoe Patrick, nō hope noa aʻe nei teie rururaʻa, e aha te tahi manaʻo pūʻohu? Manaʻo pūʻohu, ʻua tāhōʻē te mau tāʻatiraʻa atoʻa. Nō niʻa noa hōʻē parau, pāruru, e ʻia maitaʻi hoʻi nō tā tātou mau tamariʻi nō ananahi. ʻO vai mā te mau manihini o tei fārerei ʻo tā ʻoutou i fāfā atu nei i roto i teie fārereiraʻa tā ʻoutou? Te mau manihini, nō roto ā ia Pātitifā, terā e mea Samoa, Fiti, ʻo Niue, Nauru, ʻo Hawaii, Aotearoa, e tē vai atu ra ia mau fenua atoʻa tei tae mai i taua mahana ra. Patrick, ʻua riro te rāhui ei rāveʻa nō te pāruru i te moana, e aha atu ā ia te tahi mau rāveʻa o tā ʻoutou i feruri mai, taʻa noa atu i te parau nō te rāhui? Parau nō te rāhui, e tano noa hoʻi nā tātou. Mai te peu hinaʻaro tō rāpae haere mai i niʻa i te rāhui, ʻohipa maitaʻi roa, tā rātou parau tō rātou e rāhui. Parau ʻohipa e AMP, aire marine protégée, tā rātou ia. Tā tātou, haere noa tātou i niʻa i terā taʻo rāhui. E ʻeiaha e taui. ʻEiaha tātou e haere tā rātou. Nā rātou rā haere mai ia tātou ra, e ʻimi te rāveʻa nō rātou atoʻa. Nā hea rātou e nuʻu atu ai i mua. ʻO tātou te māʻohi, ʻua ineine tātou. Hōʻē noa toe, te faʻaʻohiparaʻa. Te faʻaʻohiparaʻa, ā? Ā, faʻaʻohiparaʻa, e te mau maitaʻi atoʻa. Nā ʻō ra paʻi terā parau, e aha tā ʻoe e vaiiho nō ananahi, nō tā ʻoe tamariʻi. Patrick, i tā ʻoe paʻi hiʻoraʻa, ʻua hōʻē te taʻatoʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa i roto i teie ʻohipa? E, ʻua hōʻē. E au hoʻi e tāhōʻē. ʻIa ʻore na, ʻite paʻi te ʻohipa e nuʻu i mua. ʻIa vai hōʻē noa. Te taʻoraʻa parau, mea maitaʻi roa. Hōʻē noa toe, terā tā parau ra, ʻia tāhōʻē maitaʻi pāʻatoʻa tātou pauroa, e ʻere paʻi roaʻa mai te pūai. E ʻere e nuʻu e te ʻohipa i mua. E ʻere atoʻa e te tahi mau fenua nā ʻō mai, haere rā mai rātou, mea pūai hoʻi. E roaʻa atu ʻore ia rātou te mataʻu. Noa atu tātou e hua rāʻau. Ā, tē nā ʻō ra paʻi terā parau, e ara. Ā, ʻa tiʻa. E taʻoto. Patrick, ʻa taʻa noa atu paʻi i teie rururaʻa, tē vai nei teie ʻōpuaraʻa tā ʻoutou, e ʻia hōʻē tō Pātitifā nō te pāruru i teie pātere māʻa, i niʻa i te faito 30 i niʻa i te hānere, terā iho ā? E, terā iho ā. Haere ā nei terā 30 i niʻa i te hānere. Mea tiʻa paʻi e hōʻē tariʻa. Hōʻē reo. Hōʻē rima, tā rima na. ʻEiaha paʻi te tahi e terā parau, ʻeiaha paʻi tāʻu i ʻite e te ʻohipa a te ʻatau. Paʻi hōʻē ā rā haereraʻa i mua. Hōʻē ā haereraʻa. Hōʻē ā tūtonuraʻa. Patrick, e riro atoʻa teie mau tuatāpaparaʻa i te taʻitaʻi atoʻa i te fenua Farāni, teie ʻāvaʻe tiunu i muri nei, i te ʻoire nō Nice, te reira mau ānei? Terā hoʻi, terā hoʻi te ʻōpuaraʻa, mea hoʻi terā mau ʻāpī parau i ʻō, ʻia ʻite atoʻa mai rātou ē, ʻo vai rā tātou. E nō hea tātou. Ā? ʻA hiʻo mai. ʻA ʻite mai. ʻA toro mai te rima. Terā te ʻohipa e ravehia ra. Nō te ʻite ia tātou, mea tiʻa hoʻi, e tiʻa hoʻi tātou nei, tātou e te māʻohi, e tō pāti te fiu a tātou. Patrick, haʻapoto noa mai ʻoe, e aha te tahi parau, ʻaore rā te tahi manaʻo, ʻo tā ʻoe i tāpeʻa mai i roto i teie rururaʻa, nō tāua, nō tāua i te fenua nei. Ā, mea maitaʻi roa. Tē vai ra tō tātou mau uʻi ʻāpī, tei māʻitihia, 40 taureʻareʻa, nō terā fenua, nō terā fenua, ʻo tō tā tātou mau tamariʻi i roto. Tāʻu ia ʻoaʻoa ra teie mahana. ʻAita paʻi tātou faʻaʻerehia ra. Teie mahana, tē vai ra rātou i roto, nō te monoraʻa ia tātou, nō te ʻatuʻaturaʻa tō tātou fenua, ananahi. Pōraʻi rā, e faʻaitoito maitaʻi. Tātou pāʻatoʻa Pōrīnetia nei. Hōʻē ā pātere maʻa tā tātou. E ʻore na, nā hea tō muri. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa e Patrick, e ʻaita atu tāʻu e poroʻi ra iā ʻoe e faʻaitoito ai i roto i teie tārena ʻohipa, tā ʻoutou i haʻamata atu nei ʻo tā ʻoutou e taʻitaʻi atu i te fenua Farāni. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā, hōmā i teie mahana nei, te hoperaʻa te rururaʻa te mau tiʻa nō te fenua nei, tō Taratoni Uvea e Futuna e tō Tanata, ʻa tahi hepetoma i teie nei te haʻafaufaʻaraʻahia te huʻahuʻa rāʻau e te reira i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, te pape iʻa haere roa i niʻa i te tūtae ʻānimara, tei faʻarirohia ei repo maitaʻi, tei parau atoʻahia te faʻaruna nō te faʻaʻapu, fārereiraʻa tei tupu maite, mai tei haʻapāpūhia mai e Mātai Horaʻi. I Papara te vai uta haere roa i te taravao a faʻahiti i roto i te faʻaʻapu, te tete tāviriraʻa repo maitaʻi mai roto mai i te huʻahuʻa rāʻau, e te rururaʻa ʻohipa, teie mau tiʻa i te roaraʻa o teie hepetoma nei. Taime nō te hiʻo i tā tātou mau raveraʻa, e te mau rāveʻa nō te haʻafaufaʻa i te tanuraʻa i te māʻa, e te māʻa tanu nāturahia. Tumu rāʻau, tāvirihia i te reira, te mau nā roto mai te mau ʻānimara, te tūtae moa, tūtae puaʻa, te iʻa, pauroa terā mau faʻanahoraʻa, nāhea paʻi te faʻafaufaʻa i te reira. Tātou, ʻua rave na tātou i te huʻa, roto i tō mātou ʻoire i Taputapuātea nei, fātata 20 matahiti te reira, tē vai ra te mau ʻohipa, tā tātou e rave i tō tātou nei fenua, mai te vai ra te fenua Taratonia nei, tā rātou te parau nō te tūpaʻiraʻa ʻānimara, te fenua Tanata, haere mai ra teie tiʻa, te parau, ʻa tahi roa nei te parau nō te hāmaniraʻa i tā tātou terā pape iʻa, ʻaita e hauʻa, nāhea tātou i tāhōʻē, roto i tātou moana Pātitifā, ʻeiaha paʻi Pōrīnetia nō te haere. ʻĀmui ra terā nā pū fenua e toru atoʻa, pūai, e noaʻa mai tō tātou pūai, nō te aniraʻa i te mau tauturu ana te mau ʻōpuaraʻa faʻahotu ana i te reira. I ʻō nei te hope roaraʻa teie mātuturaʻa, maoti te hau fenua e te hau farāni, teie fārereiraʻa. Te tahuraʻa i te fenua Taratoni te piti ia o te fārereiraʻa, fenua ʻitehia, nō tāna faʻaʻamuraʻa ʻānimara. Tūʻati noa i niʻa i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Henri Hiro i tāna ʻōroʻa nō te tāʻere, ʻōroʻa niuhia i niʻa i te faufaʻa tupuna, te vāhi faʻahiahia ʻua ʻitehia te ʻaravihi e te ʻanaʻanatae o teie mau piahi, i niʻa ānei te parau nō te ʻori tae noa atu i te raveraʻa i te māʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Tainaore. Te hīmene, te rāveʻa mātāmua roa nō te haʻapiʻiraʻa i te reo māʻohi tā tātou mau tamariʻi, i muri noa mai te ʻori ia e ʻanaʻanatae rahi atu ā te mau tama. Te teʻoteʻoraʻa i te reo māʻohi, te tumu parau i tāpeʻahia mai nō teie mahana faʻahanahanaraʻa i te hīroʻa tumu. Te parau nō te teʻoteʻo e reira nō te paʻepaʻe noa te reo. Te parau atu nō te ʻāparau tō tātou nei reo. I tae noa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, e tae noa atu ra i te fare, i ō rātou, i roto tō rātou mau pūhapa. Nā te reira tumu parau i arataʻi tā mātou mau tāpura ʻohipa i roto i nā peho e 25 i faʻataʻahia nō teie nei mahana, i ʻō nei i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nei nō Arihiro. E haʻapiʻi-atoʻa-hia te mau ʻohipa rimaʻī, terā rā, te mauhaʻa pāpū roa aʻe nō te haʻapiʻiraʻa i te taʻere māʻohi, ʻoia hoʻi te māʻa ia, nā te mau metua i rave i teie tuhaʻa, ʻia ʻapo maitaʻi i te mau tamariʻi. Nā raro, nā niʻa, nā raro. Mai te peu ʻue. Surtout le poulet, le lait coco. Ok. Les filles, on met que à l'ombre. À l'ombre de l'ombre. Ok. Nō terā paʻi manaʻo e tauturu, ʻia ʻite maitaʻi te tamariʻi e aha terā parau nō te hīmaʻa. Nō te mea ē, ʻaita e ravehia, ʻaita e taʻata faʻahou nō te haʻapiʻi. E tano hoʻi rā e haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi. Nō te mea tē vai ra tā tātou mau paʻamaʻa. ʻAita e tō rā tātou te haʻapiʻi tā tātou mau tamariʻi. Rau te mau faʻanahoraʻa i faʻataʻahia nō teie mahana faʻahanahanaraʻa i te taʻere māʻohi, te vāhi peʻapeʻa rā i te reo o te mau tamariʻi, hōʻē anaʻe mahana i te matahiti haʻapiʻiraʻa i faʻataʻahia nō te reira, eʻita e navaʻi i tō rātou reo, e ʻere atoʻa hoʻi i te mea ʻōhie i te faʻanahoraʻa, ʻia au te mau tiʻa rauti. Tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie nei veʻa, i te pae nō te tūʻaro hōʻē tataʻuraʻa hororaʻa ātea, tei tārenahia i teie hopeʻa hepetoma i te fenua Moʻorea, mahana toru rā tō te pupu a Air Tahiti Nui Running faʻaineineraʻa i tāna mau māʻona, nō teie matahiti 32 feiā horo tei tāpeʻahia, mai tei haʻapāpūhia mai e Andy Ebb. Maha mahana hau te faʻarevaraʻa o te tataʻuraʻa, tē tāmau noa te mau māʻona nō Air Tahiti Nui Running i te faʻaineineraʻa ia rātou. Hororaʻa ātea 42 kirometera nō te tahi, 21 kirometera te ātea nō vetahi, e 10 kirometera nō te tahi atu, e faʻaineineraʻa taʻa ʻē tei faʻanahohia nō te taʻatoʻaraʻa, ʻia tāpeʻa te tino tae roa i te hopeʻa. C'est la santé par le sport et qui permet aussi d'atteindre des objectifs personnels. Ça a l'air facile, hein ? Facile, facile. Taui te vitiviti e te ātearaʻa o te hororaʻa, nō te haʻapaʻari i te faʻaineineraʻa o te tino e te aho atoʻa, i teie mahana ʻua ineine rātou nō te ʻaroraʻa. Ça fait 2 mois, je crois, qu'on s'entraîne. On est en phase d'affûtage. Donc on va tout faire pour essayer de performer. Hau noa atu te tataʻuraʻa, tē faʻahiahia nei te feiā tataʻu nō Air Tahiti Nui Running te ʻāmuiraʻa i roto i te tataʻuraʻa, nō te faʻananeateraʻa, e nō te mātaʻitaʻi i te heʻeuri o te nātura nō Moʻorea. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa taime iti, te veʻa reo farāni rautihia mai e Davidson Bennett, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.